Salve família! Cleosmar ku un MC, Pícaros Pica. Antes di nu kumesa li família, skrebe na kanal, kumenta, kompartilha y dexa kel like pa subi ritenson na YouTube. Família, oxi nu sen traze dos papu retu, nu sen fala sobri Fidji. Xa dexa un papu tanbe pa kel sena ki kontise na Tarfal. Bu sa ntende família? Un sa dexa-m txeu indignadu memu, fudidu memu. Bu sa ntende? É ka kiston si ba faze un okorensia, bai bu prende algen, tribunal ta fase trabadju. Ka poi ku abuzu, ka poi ku soku, ka poi ku agreson. Agreson nunka é ka soluson. Bu sa ntende? Tudu kuza ki bu faze oxi, manhan ta ten un reason, ta ten un konsikuensia gravi. Ka pamodi bu autoridadi, ka pamodi bu é kel-li, bu é kel-la, ku sen atxa ma bu é píkaru di galásia, ma bu é Deus, ma bu é mundu, pamodi bu tene arma na prega i bu sa ta atxa ma bu é midjór ki tudu algen. Óra ki nhos ta fla nos tudu nos é igual peranti Deus, bu ta ntende? Sa faze un kuza trafal, un algen monti pulísia ta bai ta dai na algen sima ke saku di pankada ke sa ta dai nel ma fudidu memu ma. Si ke ku txil rasusinu ki nu sta ta bai na kel tera li, skese, skese pamodi nada ka ta ba pa frenti, nada ka ta evolui ku kel pensamentu li ki otoridadi di Kabu Verdi, ki montis di nos kabuverdianu nu tene un pensamentu fudidu, un pensamentu negativu ki nada ka ta ba pa frenti ma. Kel-li é un tristeza, ma kel-li é un pobreza memu di kulturalizason, un pobreza memu di formason di nos propi otoridadi na Kabu Verdi. Mi ta kre pa nhos odja kel-li pa nhos odja ma ten uns ki é bon, ten uns ki é ruin pa karalhu memu. Bu ntende? Nu meste muda ma la na formason nu sta ta fadja ma. Dja sabe undi toma ordi, bu ka pode abuza na ningen ki ta da ordi, ki ta disidi a tribunal. Pega tribunal ta ba disidi ma. Sa fudidu kel kel terra li ma realidadi si ka ta kre pa fla dja N fla dja. Gosi nu sen fala sobri Fildji ma Fildji ka nporta é un artista é un blogeru ki ten stadu ta fla rabolisu pa li pa la xame na nha papu real sobri Fildji bu sa ntende kaba di surji un print li na facebook di Sebah ku si ku ses minina ta troka un ideia minha ta fla realmenti me staba ku Fildji pamodi dinheru kel li kel otu ma mi gosta del sima ki gosta di Sebah bu sa ntende. Minina dasi sempri dja N flaba ma minina sta ku fildji pamodi interesi ma fildji nen ka da konta bu sa ntende é un kuza ki ta stadu ta kontisi txeu na Kabu Verdi kes minininha la ta envolvi ku txeu kes rapas la ki pamodi ten kondisons i ta mi ka ta atxa nada mal bu sa ntende si bo kre subi na vida i bu kre midjora bu vida pa bu kabesa bu familia ka ten otu kondisons ten soluson pa kila bu sa ntende Vida é konplikadu, má si bu krê bu ta luta bu ta konsigi tudu kel ki bo bu kizer. I Fidji é ka pa falta di avizu, é ka pamodi falta di algen sta ben aviza-l. Sô ki Fidji ka ta ka sta nen aí, bu ta ntende? Família, ten un séna ki é sértu, abo nhos sta apaxonadu, ka ten nada ki ta faze, sikrê bu sta eradu, konpletamenti eradu, bu ka ta odja ma kel séna é eradu, sénpri bu ta odja ma kel séna. É dretu, bu ta ntende? Ma kel algen sta ku bo, ka sta ku bo pamodi prazer, ka sta ku bo pamodi nada, sta ku bo pamodi kel guita, bu ta ntende? É kel kuza ki ten stadu ta kontise ku Fildji. Nton Fildji, nton kantu minina aprizenta novu namoradu, duel pamodi un é Fildji, ma kuza duel Fildji memu, duel Fildji memu. Foda-s, duel di fundu korason dja N kaba odja Fildji ta posta, posta un vídiu, un un fotu di beju del ku minina ta fla ma inda sta prokura se grandi amor. I mi ka inkontra. Fidji, si N fla un kuza, N ta spera ma tu kel vídiu li, bu grandi amor é iluzon ki bu sa ta vive, ki bu sa ta buska algen ki ka gosta di bo, ki ka di bu like, ki é más pikinoti di ki bo, ki ka ten ki sa ta pensa na otu kuza. Kes minina ku ta envolve ku el la, ku ta manda dinheru, kel kel otu, tudu sta ku bo pamodi guita, fidji. Ka sta ku bo pamodi bu é píkarus galáksia. Se un píkarus pika, inda ben bo píkarus pika e píkarus pika rizolve prubléma. So ki bo fidji, abo ka debe mau sa po ka prubléma riba bu kabésa. Mi ela ka gosta di bo, abo gosta ta fla bu ta poi fotu, inda tudu ta posta fotu di minha ta da beju, ta posta fotu di minha pa li pa la, ta posta fotu di minha kila. Fidji, larga di paranóia, minha e sigi vida, e sigi otu séna. Dja bu spiriensia, inda e foi dretu, inda ka mamau toda kalda, kel ki e toma. Dja bai fidji, da spienti na otu, bu ten ki ranja bu korentona pa bu banka ku el, pa bu da bu spienti, pa bu tora otu kaminhada, bu sa ntende? Abo ti Seba kre toma xori, kela não faz isso Seba, ko faz isso, Seba ba tra di minina pa minha pode flal me gosta di me me bu dinheru ke kria me ka gosta di bo, bu atxa ma minha kela novinha bunitinha xeiu di xeiu di kaminhu pa frenti ta ben mora ku un velhoti ma bo fidji. Na paxénxa fidji. É klaru ma kila ka ta prosedi. Nton fidji, un konsedju di píkarus kel atxa li, ranja un algen dretu. Konstrui nhas banka. Si kre bu idadi ô ménus ki bo, pesoas ku sema ta kuida di bo, ta da un atenson dretu óra ki bu sta prisiza. Minis gósi di kes idadi la kre sô água, kre sô ropa bunitu, kre anda na karu bunitu, kre sô vida loka. Dos dia e xutu na bunda ki es ta da-u, es ta da se spidenti. Nton abo nton, bo abri bu pistana, bo odja ma tipa la ka kre nada ku bo, bo larga di posta fotu di minina pa minina e sigi si vida. Minina ba konbersa ku mister Seba, ta fla ma e ka gosta di bo, ma senpri bu dinheru ki e kre. Mi gosta di Seba, mi gosta di bo sima ki gosta di Seba. Nton dja gosta di bo komu un amigu. Nton bu sabe kuza di bo ti Seba sta na parada, ti Seba ke toma xor, mi tanbe kre mama Seba, bu sabe. Sei, radela dja makaku sperta, bo tanbe bu ten ki ser spertu, bu ten ki ta uza stratéjia pa minina ka nganau, fidju. Dja N fla dja, dja N bai. Kel ki prósimu vídiu, kel li Píkaros di Galáxia Família. Dja N dexa-m própi tanbe. Tudu algen ki kre faze divulgason, kre faze kel-li, kre faze kel-la, é so entra en kontatu ku Píkaros Galáxia, nu ta traze vídiu, ok? Dja N bai, fui! Ti prósimu vídiu nu ta enkontra li família. Ka bu skese tanbe inskreve na kanal, di komenta, di konpartilha i dexa kel like di suseson di vídiu li, nu ta traze tanbe pamodi nos é Píkaros Pika, Pika, Píkaru Galáxia. Dja fui!